Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, na wĩkwatyo kana nĩwendee kwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla nĩ wa katatũ wa matukũ 23 mweinĩ wa mũonza mwakanĩ wa 2025. Nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania. Twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana ũla ũnaĩ mũnini wa president na ndongoi ya kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, nĩwasya kana President Ruto ndesĩ kĩla kĩũthĩny'a nthĩ ya Kenya, aiweta kana kuma maandamano ma mũika ala methĩĩtwe maitwaĩĩw'a kuma isionĩ kĩvathũkany'o, aiweta kana andũ kĩvathũkany'o methĩĩtwe maivotheea na ndena mũũngamo nũũ ũla ũkũtwaĩĩsya kĩĩ. Aineena na atavany'a ndambũkanĩ yake nthĩ sya nza, Gachagua nĩwasya kana we endeea kũneena ũw'o nĩ kana kũtũngĩĩa Kenya vala yaĩle kwĩtha. Ndeto syake syĩkwatwa mbau nĩ mũka wake Dorcas Gachagua, ũla wasya kana aendeea kũkwata mbau Gachagua kũendeea kũneena ũw'o na kũtavya atongoi kana ti ũseo kũaa na kũnyamasya mũika. He stayed after 3 weeks, he said, "No, it is the NGOs and the civil society." He stayed after another 4 weeks, he said it's Ford Foundation. Do you remember? The other day, he said it's the church. Okay? He said the church, you know, they are the ones who are inciting people, church leaders, nini. He went back again, he said it's the opposition. This Sunday, he said it's the parents. Yeah? He said it's poor parenting. William Ruto, please, can you make up your mind what ails your country? You are president. You have the necessary facilities at your disposal to give you information. You have the National Intelligence Service. How come you have six different causes of the challenges you face from the Gen Z? It is the same country, you are the same president, they are the same Gen Zs, but you have six different causes to the problem in Kenya. And it's simply because he doesn't want to accept that he has lost it and there is a problem and address the problem instead of saying the boys and girls are being incited. If he was honest to himself and listened to the problems the young people are raising on behalf of the country, we will not be where we are. So our administration will have that as our modus operandi, listening to the people of Kenya, engaging with them at every stage. Will not stop praying for him. I will be a pillar for him. I believe in his vision. I believe in his dreams. And I support that he talks the truth. Because I'm a preacher of the truth. Amen. Because the Jesus we preach is the way, the truth, and the life. And actually, I support when he speaks the truth. I sit there clapping, "Speak it." I wish, like, there was a way like we do in the church and I tell my husband, "Preach it." Continue injecting the truth. And the moment you do it, and we can be able to transform our country. Tell them it is wrong to kill the children. Tell them it is wrong to lie. Tell them it is wrong to give false witness. It is wrong to abduct the children. And that is why they don't want me to speak, because they know the church is listening. Ngwatanĩo ya kũtetea aki sya ene nthĩ va nthĩ ya Kenya, KNCHR, nĩyavithũa kana nĩyendee kũseũvya mĩtalatala ĩla ĩkatĩĩa kũthĩnĩkĩa mathĩna ala maumĩlaw'a nĩ ene nthĩ kũkonya maũnyamao kĩvathũkany'o ala methĩĩtwe maivĩtĩla nĩ kenda makathĩnĩkĩawa kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte kĩ-mĩao. Ũu waumbũlwa nĩ komishena wa ngwatanĩo ĩĩ ya kũtetea aki sya ene nthĩ, Profesa Marion Mũtũngi, ũla aineena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Masaku ĩvindanĩ ya kyathĩ kya kwosany'a mawoni kũkonya mĩtalatala ĩsu yĩendee na kũseũvw'a. Miriam nĩwasya kana mĩtalatala ĩĩ yavĩtũkĩthw'a ĩkatetheesya vanene kũolanga syĩko sya ene nthĩ kũnyamaw'a, na ĩngĩ kwĩkĩĩthya vai syĩko sya ene nthĩ kũnyamaw'a syĩkwĩthĩwa iivithĩlĩlwa isionĩ sya andũ. Ũtetei wa aki sya ene nthĩ kauntinĩ ya Masakũ nĩwathuthya ene nthĩ maeke kũvithĩlĩla syĩko sya ene nthĩ kũnyamaaw'a, aimakũlya ila syĩko ii syaumĩlw'a mavithwa itonye kũthĩnĩkĩwa ũndũ vaĩlĩte. Namba za SMS, unaweza kuongea na tume kwa njia ya email, na tumewapatia leaders ambao wako hapa hiyo contact yote, na pia unaweza kuja kwenye ofisi zetu, uingie huko utupatie report. Sana sana kusema ati kazi ya kutetea haki ya binadamu ni kazi ya kila mwana Kenya, kwa maana kila mwana Kenya ana haki ambayo imeandikwa katika katiba yetu chapter 4. Lakini undani tunataka tuandike regulations, tuliongea juu ya regulations, mikakati ambayo tunaweza kutekeleza hii haki. Sana sana mtu akileta malalamishi kwenye tume, procedure ambayo itaendelea ya kuangalia hayo malalamishi, kuyachunguza na kuyatatua. Wanapatiwa na mtu yoyote. Hiyo haki anaipata kwa maana ni mwanadamu, na hakuna mtu anaweza kuidhulumu, na akidhulumu, kuna njia nyingi ambazo tunaweza kuitatua. Unaweza kwenda kwa polisi, unaweza kwenda kwa administration, unaweza kwenda kwa kanisa, unaweza kwenda kwa wazee. Hiyo ndio inaitwa alternative dispute resolution, na unaweza kwenda kotini. Lakini pia unaweza kuja kwetu, na tuna hiyo nguvu ambayo tumepatiwa na katiba ya kuitatua. Kũreipiwa, ingĩ ikadifailiwa, na maũndũ maingĩ mayĩkĩka kũũ kangaroo courts, tũithĩnzanĩa, na nĩw'o nakũlya kwa ndaĩa asyai na onthe ma mĩsyĩnĩ, tũeke kwĩthĩwa tũithĩnzanĩa, nĩ kana tũatĩĩe haki sya mwana, sya mwaitũ, sya nau, na sya kĩla mũndũ, nũndũ kĩla mũndũ ena right ya kwĩkala. Bishop wa kanisa wa Full Gospel, ũla ũngamĩe Yatta na Mwingĩ va nthĩ ya Kenya, Samuel Kathita, nĩwakũlya Akenya, na mũno mũika, kũtaanĩsya na kũtwaĩĩsya maandamano na vandũ vake kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura. Aineena na Mũtongoi TV, Kathita nĩwoonany'a kũlea kwĩanĩwa kwake nĩ ũndũ ikonomi ya nthĩ ya Kenya yanangĩtwe nĩ maandamano ala methĩĩtwe maitwaĩw'a, aiweta kana methĩĩtwe mate kũete maũvĩndũku o na amwe ma kĩũteti. Nĩwendaa atongoi ngalĩkonĩ ya ũlei kũtwaĩĩsya ũneenany'a, ayenda mĩvĩa yĩyũngamĩe yĩvo ya koti vamwe na kanisa kũĩmĩa ũũmwe kwa kũĩkĩĩthya nĩ ĩmathũkũma kwa ũĩkĩĩku na kũatĩĩa katiba. Kya mbee, mũika, nĩngwenda kũmataa nĩ kana mavĩndũe mũkitĩle woo, maeke kũkita kwa nzĩa ya maandamano, nũndũ nĩmo mekũawa. Na ĩla mooawa nĩ kula sya mũndũ, nĩ kula ya mũndũ yaa. O na ala mekwĩtya kula, ũmanye no kula yaku yaa, na ndũkamyona ĩngĩ, nũndũ mũndũ ũsu amina kũawa ndakokĩla ĩngĩ akakũne kula. Nĩenda mũika kethwa nĩmokita kaũ wa kwosa kula, ũkethĩa nĩmoosa kula mbingĩ, nĩ kana mũndũ ũla mekwenda kumya mamumye, na ũla mekwenda kũlikya mamũlikye. Ũsu nĩw'o ũĩ. Na ũndũ wa kelĩ, Kenya yĩendee na kwĩmina, nũndũ ĩla kwĩ na maandamano, syĩndũ sya mũndũ ila wamanyie ĩvinda yingĩ nĩsyĩkwaa. Mũndũ wĩ o na mbucharĩ ta vaa tũkĩte ũta syĩndũ, mbucharĩ yake nĩkwanangwa, nyama iĩwa, nyũmba iyanangwa. Kwoou maandamano aa mai vandũ matũtwaĩte vaseo. Nĩenda kũkũlya ta mũtongoi wa kanisa, kethwa andũ ma ũpinzani nĩmekala nthĩ na serikali, makew'a na kũekana na kĩndũ kĩĩ kĩkwananga, kĩkũmina syana sitũ, na kĩũmina malĩ yaitũ, nũndũ ti kĩndũ kĩseo. Nayo ũpinzani nĩwaĩle ũmanya ve mwaka ũla ũtw'ĩtwe wa ũnyuvani, nũndũ nzĩa ya maandamano ndĩĩsa kũtuma tũsenzya, not in Africa, tũsenzya mũthenya wa ũnyuvani. Mũthenya wa ũnyuvani nĩ 2027. Na yu kĩla mũndũ ũkwenda kĩvĩla, o na ethĩwa no kya ũta maiũ, aĩlĩte kweteela 2027 nĩ kana ũkethĩa nĩwanyuvwa na ayĩkala kĩvĩlanĩ. Ũvoo wa andũ ma makanisa namo, kethwa nĩvethĩwa ve andũ mekũchochea andũ o namo nĩ maiendete nesa. Nũndũ mbee ithyĩ andũ ma kanisa twĩĩtwe tũvoye, na mũno mũno tũvoye nũndũ wa andũ ala me ũtonyinĩ, the people who are in authority, not those who are outside the authority. Na yu confliction ĩsu yo yoka nĩtonya kũete crisis, kana ĩkaete kĩvathũkany'o kĩnene mũno nthĩnĩ wa nthĩ ya Kenya. Na wĩsethĩa kĩyĩsikĩwe kĩkasolviwa ata, nũndũ ũla ũnũũsolve, ũla waĩle ũsolve, ndeũsolve ũndũ vaĩlĩte. Kwoou nasyo koti sililye itũmĩe mĩao nesa, ieke ũtũmĩwa kwa nzĩa ĩla ĩtaĩlĩte, nũndũ ĩla siũtũmĩwa na nzĩa ĩtaĩlĩte, o nasyo niũtũla katiba, syĩthwa syananga katiba ya Kenya. Kwoou yu kĩndũ kyukyu nĩkyaĩlĩte kũsiw'a, na nĩtũvikie vandũ wesa ĩthĩa yu mũndũ nĩwaneenie woni ũla wake, na ayũngamaa woni ũla wakwa, nyie wakwa nũsu, andũ mekale nthĩ. Ji adi morwako mama Aida e budhoni? Ere u, dakaneu. There is no problem in this country, and even in Africa and the world, that can be solved without dialogue. We are at crossroads. Some people are feeling that things are not going right. Some people are feeling otherwise. And our party leader, Right Honorable Raila Amolo Odinga, has proposed the way forward. And he has said, let us all sit together and dialogue in a conclave. And us as the ODM party, we support the dialogue proposal. We will dialogue and we will dialogue and continue to move that forward. And we would also like to say, we have agreed and we have a 10-point agenda, and we have agreed to work together with President William Ruto. And we do not have any apologies. We will support him, we will support the programs of the government so that we can move our country to the next level. And if you are an opposition, an opposition must have an agenda. The agenda cannot be Ruto must go. Ruto cannot go without an election because we are in a democratic country. So we will defend him because he can only go through an election. So msituambie hii mambo ya Ruto must go. Hiyo haiwezi enda mahali na haiwezi kuwa agenda. Nyinyi ambia Wakenya, hii ndio njia, sisi tukichukua uongozi tutafanya hii na hii na hii na hii. Ndiũnengelelya maũvoo asu mamina na ũvĩtũka nĩ kana mwene kĩvĩla wa kyama kya ODM Gladys Wanga nĩwavũthĩĩsye amwe ma atongoi ngalĩkonĩ ya ũlei ala meũlea kũtwaĩĩsya ũneenany'a ũla wendekethetw'e nĩ ndongoi ya ODM Raila Odinga. Aiweta kana ũneenany'a ũũ nĩ wa vata kwa mwĩana na ngwatanĩo ya nthĩ na kũete ũuu. Wanga, na ũla ĩngĩ nĩwe ngavana wa kaunti ya Homa Bay, nĩwatũla mũtĩ ndambũka ya Gachagua nthĩ sya nza, aiweta kana aendee na ũkomana na ene nthĩ ma mbaĩ yake na kũvathũla Akenya ala angĩ mekalaa nthĩ sya nza, aiweta kana kĩĩ ũtwaĩĩsya nĩ ũmbaĩ nthĩ sya nza. O na ũu wĩ o vo, nĩwathingĩlĩla kana ODM ĩendeea na ũkwata mbau silikalĩ ya vamwe kana broad-based government kũtwaa nthĩ ya Kenya na mbee vamwe na kũete maendeeo. Twĩtaanĩsya na maũvoo asu na kũsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana mũsyĩ ũmwe kuma ũtũinĩ wa kwa Mũtei nĩ wodinĩ ya Kyũlũnĩ, Kitui East, nĩũendee na kumya wĩtano kwĩ ndongoi o vamwe na andũ ma ngoo ya ũlau kũtetheew'a kũkwata kĩmanza kya silingi milioni 5 nĩ kana kũitĩthya kana ka ũkũũ wa myaka 6 na kala kethĩĩtwe na mathĩna ma ngoo vandũ va ilungu ya myaka 6. Mũsyĩ ũũ wendeka kwa mĩtũkĩ kũtwaa mwana woo nthĩ ya India kwĩkwa ũthĩnzi wa ngoo, kĩndũ kĩla kĩvinyĩĩte mũsyĩ ũsu kumana na ũkwati mũnini. Na thĩna wa ngoo. Nonaa ĩkũna mĩtũkĩ, ngai ngakũlya ndakĩtalĩ, we twana tũũ tũkũnaa ngoo ũu nĩkĩ? Ndakĩtalĩ ambĩa, ũkethĩa twana tu nĩ tũnini. Ngamũkũlya, mbona twana tũngĩ twĩũkũkany'a twĩũkũnũ ĩtu ya makoma ũkũna? Embĩa, ĩla moneneva makwĩka ata? Nĩmakwĩkũchenji. Atwĩa, tũtekanĩtye tũtambĩte kũkwata kilo, twĩamba ũikinya ata? Nĩtwaandĩkĩwa vu tũtũnenge ĩla iia matũnengaa vau sivitalĩ. Na matwĩa no twambie ũtũnenge twany'e kilo, kana wĩthĩe no tũikinya ata. Atũnengie twema kwany'a kilo, matũvutĩa, matũvutĩa, twoka ĩngĩ mũsyĩ. Twasyoka ĩngĩ twatũmwa kĩao Kĩtui. Ngĩvika Kĩtui, aikakũnwa mavisa, yĩkũnwa mavisa, kau kandia nĩ nako. Ĩla mandia director wa mwana, ĩndĩ manatwĩie tũike ndare India. Apetwe milioni 5. Na akana kau noko nĩkwetye, noko natiwe nako kangĩ katũtia. Nĩ andũ ma tei, nĩmo ngũmakũlya mandetheesye na ndongoi ila syĩw'o. Ĩsu twĩng'ang'anaa nĩtwĩthĩĩtwe tũteete syĩndũ ila twĩ nasyo syonthe, ona tũne na mbũi, tũne na ng'ombe, ona lĩu, ona itheka nĩtũteete tũkamina. Yu ona itũ tũi na ũndũ ũla twĩ naw'o. Ĩĩ, ona lĩu witũ wa kũya wona thĩna. Twĩkũlya andũ ma ngoo ya ũlau na atongoi matũtetheesye tũtisye aa tũũvikĩa kũtethya Michelle. Ũla mũsyaĩĩsya, ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Lilikana kumya mawoni maku kũkũnĩa maũvoo maitũ kwĩsĩla mũtandao wa Facebook, Mũtongoi TV, kwĩsĩla ũla wa YouTube, Mũtongoi TV stroke FM Official, na kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe. Na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Nĩ mausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Atikoke. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa aki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakũnĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũtiti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtũmũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku ũwendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ vi. Ũũ tiw'o ũthimbũ, ũũ tiw'o ũthimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase, tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana andũ ma mũsyĩ ũmwe kuma kĩsionĩ kya Thika, kauntinĩ ya Kiambu, nĩmaendee na kwĩkaĩla makwate aki ya mwana woo ũla ũnakwatie maũmĩsye ma kũvĩvw'a sivitalĩnĩ wa Thika Level 5. Patrick Kinyanjui wa ũkũũ wa myaka 35 ewetwa ta ũendee na kũsiĩĩwa sivitalĩnĩ ũũ ĩtina wa kũemwa nĩ kũĩva thiĩ wa sivitalĩ. Kwĩanana na andũ ma mũsyĩ nĩ kana Patrick ewetwa ta ũnavĩviwe na kemiko nĩ amwe ma athũkũmi sivitalĩnĩ ũũ wa Thika Level 5 kavindanĩ kala ũnakwatiwe aitata kũkĩla ũkũta wa sivitalĩ ũũ. Maovisa ma volisi maiweta kana ũkunĩkĩli kũũnya kĩko kĩĩ no ũendeeye. Na nikakuta hiyo mtoto amechomwa mbaya sana, na ile wodi alikuwa ameshalazwa, ward 1B, alikuwa ameondolewa huko. Nikaenda kwa nurse wale walikuwa kwa ward, nikauliza ile mtoto alikuwa amelala pale, na nilimwacha akiwa kwa ile kitanda, ako wapi? Huyu akaniambia ameshatoa huko, na hiyo ni police case. Nikamuuliza, "Ni police case ya aina gani?" Kama ako na mambo alikuwa amefanya mbaya, angeshikwa, angeitiwa polisi wamshike na wampeleke ndani, na ndio ile makosa alikuwa naye iende iangaliwe ni makosa aina gani. Amechomwa sana kutoka, amechomewa hapa, kutoka hapa Johero kupanda hivi, amechomwa mpaka hapa, lakini uso tu ndio hajachomwa. Wakati niliongea na hospitali walisema hiyo ni police case, hakuna mambo ingine nilijua na sijajua alichomwa ni nani. Mamangu alikuja akaniambia tukutane huko Thika Medical. Tukakutana Thika Medical, tukapata ni ukweli. Sasa tunaweza taka sheria ichukuliwe juu mtu kuchomewa kwa hospitali, na hakuwa amekuja na hiyo ugonjwa ya kuchomwa. Alikuwa amekuja na ugonjwa ingine, lakini saizi ako na ugonjwa mara mbili. Tunaweza taka ukweli yake ipatikane. Ile facility ni facility ambayo iko na security kikali, kwa sababu ukiingia pale kwa gate, ninaingiaga pale nakuta hata kuna askari polisi wawili pale, pia kuna security wengine pale, na kwa kila gate ya kuingia Thika Level 5 kuna security. Hata ukiingia huko ndani unakuta kuna security. Huyu mtu kuchomeka kwake kulipatikanaje? Na ni nani alimchoma? Hicho ndicho kitu ambacho tunataka kujua. Jambo la pili, ni ombi langu kwa our governor, Kimani Wamatangi, kujua ya kwamba ni vizuri achunguze hii kitu na aiweke wazi, kwa sababu nikiangalia kule nilikuwa naona ama ninaona kumewekwa CCTV. Hizo CCTV ni za kuchukua na yeyote ambaye anayeingia pale, anayetoka pale, jambo lolote ambalo linaloendelea pale, huwaga CCTV zinasaidia sana. So ningeomba tu aingilie pale na afuatilie hilo jambo, ili wale ambao waliotenda kile kitendo wakaweze kuchukuliwa hatua ya kisheria. Tumeweza kupata report yenye imekuwa reported katika kituo chetu cha Thika Police Station kuwa kuna mgonjwa mwenye amelazwa hospitali ya Thika Level 5 na mwenye inasemekana aliweza kuchomwa na kitu yenye haijatambulika mpaka saa hii, akiwa katika hiyo hospitali. Uchunguzi imeanza mara moja, kuna officers wamekimbia hapo na uchunguzi inaanza, na tutakapopata taarifa kamili tutaweza kuipeana. Tunaomba mtu yeyote mwenye anaweza kuwa na ripoti yoyote kuhusu hiyo ripoti atusaidie katika uchunguzi yetu. Tolea kuhakikisha tumeweza kupata kiini cha hiyo uhalifu. Ta nzĩa ĩmwe ya kũmina thĩna wa kĩw'ũ mũsyĩnĩ wa Mwingĩ na mawĩthyũlũlũko mayo, ve na vata wa silikalĩ ya katĩ kwosa na ũito kwambĩĩsya kwa mũradi wa kelĩ, ĩla nĩ second phase wa Kĩambere kana silanga wa Kĩambere Mwingĩ Water Project, nĩ kenda kũmina thĩna ũũ wa kĩw'ũ. Nĩ ũneeni wake MCA wa Mũmonĩ Mwingĩ North, Titus Kasinga, vala waweta kĩĩ kĩkatetheesya kwa vanene ene nthĩ kũkwata kĩw'ũ kĩanĩu o na isionĩ ila kĩw'ũ kĩĩ kĩtavikĩte ta Tsekuru, Kyuso, katĩ wa isio ingĩ. Mũnene vyũ ũla twĩ naw'o no ũmwe ũũ wa kĩw'ũ. Twamina ũ connect pumps ino syamina kwakĩsya nĩsyambĩĩa ũthũkũma. Kĩndũ kĩla kĩngĩ tũkwenda mũno na tũkwendeea kũ agitate nĩ second phase ya Kĩambere Mwingĩ Water Project. Na nũndũ mĩradi ĩĩ ĩkawa ĩkĩtwe nĩ national government, nenda ũkũlĩlya ovu kana silikalĩ yitũ nene nĩyakikisye kana ĩũ prioritize projects ila ingĩ. Project ya kĩw'ũ ya second phase ya Kĩambere nĩyĩkĩwa kĩvaumbele nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩtwethĩa na balanced water supply, nũndũ kĩw'ũ kĩu nĩkyo kyaĩlĩte kũthi Tsekuru, kyasambaswa ngalĩko sya Kase, kyasambaswa Kyuso na kũndũ kũla kũngĩ. Ĩndĩ kũvika oyu, oyu tũnyusaa kĩĩ kĩnini kĩla kĩpambĩwaa kuma Kĩambere kya first phase. Ngũtũnga mũvea nũndũ vai kĩndũ kĩtethĩawa na mũvea nĩ kana no mũvaka na appreciate leadership ĩla yaĩ vo mbee ya kwambata kĩw'ũ kĩno ya Mwingĩ North ĩla yaĩ na His Excellency Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Na ĩndĩ yu ĩno ĩngĩ nĩtwagĩlĩte kwakikisya no silikalĩ nĩyeew'ĩa andũ maitũ tei tũkwate kĩw'ũ. We are committed to serving you. Tũikethukĩĩsya andũ maitũ propaganda sya kana twĩĩshughulikia inyw'ĩ ala ninyw'ĩ mũtũnyuvĩte. Nĩtũkwendea ũmũthũkũma kwa nzĩa ĩsu. Vau nĩvo twĩkĩa ngithĩlo vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Nĩkwendea ũsisye mwelu wa ilungu ila syatalya va Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla, nyie nĩtawa Betty wa Mwania.